Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Habibir rabbil alamin sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang sama-sama kita hormati dan sama-sama kita muliakan para habaib, anak keturunan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang semoga dengan kehadiran mereka semua Allah Subhanahu wa taala menambah kemuliaan majlis kita pada malam hari yang mulia ini, dan juga yang sama-sama kita muliakan dan sama-sama kita hormati para alim ulama, para guru agama. Mudah-mudahan semua kita yang berhadir di dalam majlis yang mulia ini senantiasa selalu mendapatkan pengampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala, dan semua hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkenan memanjangkan umur kita dalam keadaan selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan cinta kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam tidak lupa kita haturkan keharibaan besar, keharibaan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang karena berkat beliaulah kita mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk daripada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibanggakan dan dikenal oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah satu manaqib daripada seorang panutan para ulama, seorang yang memilih jalan untuk menuju kehadiran Allah Subhanahu wa taala, mengikuti jalan datuknya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah imam yang agung, senantiasa basah lidahnya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, menghimpunkan segala cahaya dan rahasia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Khadijatul Kubra, Sayyidatina Fatimah Zahra Al-Batul, dan Sayyidina Imam Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Nasab beliau adalah Al-Imam Al-Allamah Al-Wali Al-Kabir Al-Qutb Syahir Jalis Ar-Rahman Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Alawi bin Muhammad bin Talib bin Ali bin Ja'far bin Abu Bakar bin Imam Umar Al-Muhdar Ibn Syekh Abi Bakar bin Salim Fahrul Wujud bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah Ibn Imam Al-Faqih Al-Muqaddam Al-Thani Al-Habib Abdurrahman As-Saqqaf Ibn Muhammad Maula Dawilah Ibn Imam Ali bin Alawi Al-Qayyur Ibn Imam Al-Baqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Imam Muhammad Sahib Al-Marbat Ibn Imam Ali Khalil Qasam Ibn Alawi bin Muhammad bin Alawi bin Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir Ilallah bin Isa bin Muhammad bin Nagib bin Ali Al-Uraidi bin Imam Ja'far As-Sadiq bin Imam Muhammad Al-Baqir bin Imam Ali Zain Al-Abidin
As-Sajjad ibn Sayyidina al-Imam Husain binti Fatimah bin Zahra Al-Batul binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kelahiran beliau Al-Habib Ahmad Al-Mahdhar dilahirkan di sebuah perkampungan di kota Doan yang bernama Kampung Wadi Ar-Rasid pada tahun 1217 Hijriah. Beliau hidup dan ditarbiyah pada usia kecil bersama para keluarga sebelah ibunda beliau daripada keluarga Al-Bazar'ah. Bahkan beliau di masa kecilnya beliau menghafalkan Al-Quranul Karim 30 juz sewaktu usia beliau masih berumur 7 tahun. Ayahanda beliau bernama Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Mahdhar. Ibunda beliau bernama Syekhah Aisyah binti Syekh Muhammad bin Abdullah Bazar'ah. Beliau memiliki 2 orang saudara. Yang pertama Al-Habib Alwi bin Muhammad Al-Mahdhar, adik beliau, dan yang kedua Al-Habib Saleh bin Muhammad Al-Mahdhar. Di masa kecilnya beliau menuntut ilmu agama, dan setelah belajar akan ilmu Al-Quran, beliau melanjutkan menuntut ilmu ke Al-Haramain Asy-Syarifain, yaitu kota Makkah dan kota Madinah, bersama ayahanda beliau, dan tinggal di sana untuk menuntut ilmu beberapa tahun. Sewaktu di sana beliau belajar dan dibimbing dengan beberapa orang ulama dan aulia pada zamannya, seperti Al-Imam Syekh Umar bin Abdul Karim bin Abdul Rasul Al-Attar, dan Al-Imam Syekh Muhammad Saleh Ar-Rais Az-Zamzami, dan Al-Imam Syekh Al-Allamah Ahmad As-Sawi Al-Misri, pengarang kitab tafsir Sawi. Beliau mengambil bai'ah Tariqah Halawatiyah daripada guru beliau, yang mengambil daripada Syekh Al-Imam Ahmad Ad-Dardiri, yang mengambil daripada gurunya Syekh Muhammad Al-Hafura Al-Abnawi, dan yang mengambil daripada gurunya Al-Imam Al-Qutubul Kamil Sayyid Mustafa bin Kamaluddin Al-Khalawati. Dan beliau juga berguru kepada Syekh Al-Muhaddits Al-Haramain, yaitu Syekh Abdul Rahman Al-Kazbari Ad-Dimiski. Beliau juga mendapatkan berbagai ijazah dan sanad keilmuan daripada mereka guru-gurunya, dan juga nasihat-nasihat yang bersambung, ikatan dan sanad-sanad ilmu mereka, dan jalan periwayatan daripada mereka. Manakala sesampainya beliau pulang ke negeri Hadramut, beliau melanjutkan menuntut ilmu kepada para alim ulama Sadatul Alawiyyin yang ada di negeri Hadramut di saat itu, yang mana kehidupan mereka adalah bagaikan bulan purnama yang ada di negeri Hadramut, seperti Al-Imam Al-Wali Al-Syahir Al-Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas Wadi Ahmad. Yang kedua Al-Habib Umar bin Abu Bakar bin Ali Al-Haddad, dan yang ketiga adalah Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Idrus bin Abdurrahman Al-Bar, dan yang keempat Al-Habib Ali bin Ja'far bin Muhammad Al-Attas, dan yang kelima adalah Al-Imam Al-Abrar Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumaid, dan yang keenam adalah Al-Alimul Qutub Al-Imam Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar Al-Jufri, pengarang kitab Salatul Mugarrabin, yang merupakan guru futuh beliau. Beliaulah Habib Hasan yang membukakan pintu segala bidang ilmu serta mentarbiyah hati dan batin beliau. Kemudian yang ketujuh Al-Habib Al-Allamah
bin Hud bin Ali bin Hasan al-Attas. Dan yang kedelapan adalah Al-Imam Al-Syekh Al-Allamah Abdullah bin Ahmad Basaudan. Dan yang kesembilan adalah Al-Imam Al-Allamah Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya. Murid-murid yang belajar dengan beliau dan melazimi ilmu dengan beliau, Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar juga mempunyai banyak murid yang sebahagian besar daripada mereka menjadi ulama terkenal yang menerangi negeri Hadramaut saat itu, bahkan negeri Indonesia, yang kebanyakan dari mereka membuka rubah dan madrasah terbesar di seluruh pelosok negeri Hadramaut. Yang pertama, anak-anak beliau yang menjadi murid dengan yang berguru dengan beliau sendiri, yaitu Al-Imam Al-Habib Umar wal Habib Hadun, dan anak beliau yang pertama Al-Habib Hamid, dan anak beliau yang kedua Al-Habib Muhammad dan Habib Mustafa, serta Habib Saleh dan Habib Haddad. Yang kedua, Al-Imam Al-Allamah Al-Habib Abdullah bin Hadun bin Ahmad Al-Muhdar, cucu beliau, yang beliau ini banyak menghabiskan waktunya dengan datuknya dan membaca berbagai kitab, di antaranya kitab As-Sahifatul As-Sajadiyah lil Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad, dan meriwayatkan dengan sanad keluarga Alawiyin sebagaimana disebutkan oleh Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Yang ketiga, murid beliau adalah Al-Habib Tahir bin Umar Al-Haddad, ayahanda daripada Al-Habib Alwi bin Tahir Al-Haddad, mufti Singapura, mufti Johor Malaysia. Yang keempat, Al-Habibul Allamah Al-Imam Al-Abrar Qutb Syahir Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, murid sekaligus juga menantu beliau. Yang kelima, murid beliau adalah Al-Imam Al-Allamah Al-Qutbil Mali Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi sahibul Maulid Simtud Durar. Dan yang keenam, Al-Imam Al-Allamah Al-Musnid Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi. Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar mempunyai ikatan hubungan dan kecintaan yang luar biasa dengan neneknya Sayyidatina Khadijatul Kubra, layaknya seorang anak kepada ibundanya. Banyak qasidah dan syair-syair beliau yang dikarang beliau memuji dan menyebutkan perihal Sayyidatina Khadijatul Kubra. Sebagaimana tadi qasidah yang kita baca yang dikarang oleh beliau mengatakan, wa inni muhibbun lil batuli wa ummiha asa kullu sa'bin bi mahabbatihim sahla. Dan sesungguhnya aku mencintai kepada Al-Batul, yaitu Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, wa ummiha, yaitu Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggampangkan jalanku untuk mencintai kepada mereka semua, keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amal ibadah dan mujahadah beliau di dalam melakukan amal ibadah begitu hebat dan luar biasa. Disebutkan beliau begitu mengagungkan akan Al-Qur'anul Karim dalam kehidupannya. Hari-harinya selalu dengan Al-Quran, lebih-lebih 60 tahun sebelum kewafatannya daripada umur beliau. Beliau menggali liang kubur, beliau menggali liang lahatnya sendiri semasa hidupnya untuk sekedar membaca serta menghatamkan Al-Quran di dalam liang lahatnya itu sebanyak 8.000 kali. Sekitar 30 tahun sebelum wafatnya. Semua itu dilakukan oleh beliau karena beliau berambisi sebagai lelaki ingin menandingi seorang perempuan yang bernama Rabi'ah Al-Adawiyah, yang selama hidupnya telah menghatamkan dan membaca Al-Quran di dalam liang lahatnya
sebanyak 7.000 kali hafal Quran, sehingga terhitung selama hidup beliau Al-Imam Al-Habib Ahmad Al-Mahdhar menghatamkan 15.000 kali pembacaan Al-Quran. Beliau mendapatkan maqam dan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau diberi gelar oleh para aulia di zamannya Jalisur Rahman, seorang yang akrab dengan Tuhannya, teman duduk Allah Subhanahu wa taala. Dalam surat menyurat kepada Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, murid beliau menulis namanya dengan sebutan bin Jalisir Rahman Ahmad bin Muhammad Al-Mahdhar. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sewaktu menerima dan membaca surat beliau tersebut menunjukkan kepada para murid-muridnya, seraya mengatakan yang menulis surat ini benar-benar mengatakannya dengan hak, bukan hanya sebatas pengakuan-pengakuan belaka. Bahkan Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mahdhar sering menziarahi makam seorang ulama besar di kampungnya, yaitu Sayyidina Al-Imam Al-Syekh Sa'id bin Isa Al-Amudi di perkampungan Kaidun. Di dalam perjalanan tersebut beliau membaca Al-Quran di awal perjalanan dari kota beliau, dari kampung beliau Guere, dan menghatamkan Al-Quran setibanya di kota Kaidun. Jarak antara Guere dan Kaidun pada zaman itu lebih kurang 3-4 jam untuk sampai ke kota Kaidun. Dengan perjalanan kaki yang secara biasa, beliau akan menziarahi makam Syekh Sa'id bin Isa pada waktu pagi atau petang atau tengah malam sebelum fajar untuk sholat duha. Beliau sudah berada di rumahnya di Guere. Beliau juga membaca 1/4 daripada Al-Quran setiap kali menunaikan sholat duha, setiap rakaatnya dan setiap harinya. Beliau membangun masjid berdekatan dengan rumahnya dan menamakan dengan masjid tersebut dengan nama Nabiyil Mukhtar. Pengajian ilmu dan roha serta mendidik para masyarakat dan murid-murid dijalankan di masjid tersebut. Bersebelahan masjid tersebut dengan liang lahat yang digali oleh beliau sendiri. Beliau adalah orang yang dicintai oleh datuknya Nabi Muhammad SAW. Diceritakan sewaktu beliau melaksanakan ibadah haji ke kota Makkah dan kota Madinah bersama dengan gurunya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, salah satu daripada 7 aulia fuqaha yang bernama sama yang waktu itu hidup di negeri Hadramaut. Semua rombongan yang ikut semuanya sakit, termasuk Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mahdhar sendiri. Beliau sakit panas yang tinggi sewaktu berada di kota Madinah, yang diperkirakan tidak akan ada yang bisa pulang ke negerinya masing-masing Hadramaut. Di saat itu Habib Ahmad mengeluh dan berkata, saat berziarah ke makam datuknya Nabi Muhammad SAW, beliau mengeluh, gimana wahai Nabi, kami datang kepadamu pada sakit sekarang ini semuanya. Habib Abdullah bin Yahya yang waktu itu mendengar keluh kesahnya dan omongan Habib Ahmad Al-Mahdhar, beliau berkata, ya Ahmad, beradab di depan Nabi dan kakekmu. Maka Habib Ahmad menjawab, wahai Habib Abdullah, keadaanku saat ini bagaikan bapak dan anaknya. Aku cucu dan beliau kakekku. Al-Habib Abdullah bin Yahya tetap mengingatkan, seolah tak setuju dengan Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mahdhar. Sampai malam harinya Al-Habib Abdullah bin Yahya beliau bermimpi melihat Rasulullah SAW datang di dalam tidurnya, seraya berkata kepada beliau, ya Abdullah, janganlah kau khawatir, sesungguhnya semua rombonganmu akan sembuh daripada sakit dan sampai ke negeri serta sampai ke rumah mereka masing-masing. Yang sakit di sini semuanya akan panjang umur mereka dan sehat sampai ke keluarganya.
dan benar apa yang dikatakan cucuku Ahmad Al-Mahdar, bahwasannya dia itu berbicara dengan kakeknya sendiri. Sampai urusan bercanda guraunya dicintai sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah teman sepermainan beliau, yaitu Al-Habib Alwi Ba'bud, bercanda dan bergurau dengan beliau dengan candaan yang sangat luar biasa. Sampai akhirnya Habib Alwi Ba'bud bersumpah dan berkata kepada Habib Ahmad, dari sekarang wahai Ahmad, aku tidak akan lagi mau bergurau dan bercanda denganmu, karena candaan dan guraumu sangat keterlaluan. Akhirnya malam harinya Habib Alwi Ba'bud, beliau bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pada dalam mimpinya tersebut menyuruh beliau agar bercanda dan bergurau lagi dengan Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mahdar, karena Nabi Muhammad mengatakan, aku suka melihatnya, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mahdar, beliau bertemu dengan sang penciptanya dan kembali ke pangkuan Allah Subhanahu wa taala pada tanggal 7 Safar tahun 1304 Hijriah, dan dikuburkan di dalam liang lahat yang digali sendiri oleh beliau sebelum kewafatannya sekitar 30 tahun lamanya. Beliau juga mengijazahkan wirid yang umum buat diamalkan oleh seluruh kaum muslimin di mana saja berada. Setiap hari beliau memerintahkan kepada kita untuk membaca hasbiyallah wa ni'mal wakil, hasbiyallah wa ni'mal wakil sebanyak 100 kali sehabis sholat zuhur dan habis sholat asar. Kemudian beliau mengijazahkan bacaan ya karim wa ahlaha, yang mana bacaan ini beliau baca setiap harinya, tidak pernah terlupakan dalam hidup beliau. Setiap habis sholat beliau membaca ya karim wa ahlaha sebanyak 80 kali setiap habis sholat. Di antara anak keturunan beliau yang terkenal yang ada di Indonesia adalah Al-Imam Al-Allamah Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdar, sahib pendewasa, yang makam beliau terletak di Ampel Kubah, Surabaya. Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mahdar, beliau pernah ditanya tentang anak-anaknya. Pertama, anaknya Al-Habib Hamid, maka beliau menjawab waladi Hamid, waladi Hamid Abul Qul, ayah daripada semua saudara-saudaranya. Yang paling kecil Al-Habib Mustafa, beliau menjawab waladi Mustafa Syekhul Khadra. Adapun anakku yang bernama Mustafa, dia adalah guru daripada orang-orang yang ingin sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tatkala ditanya akan anaknya yang kedua, yaitu Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdar, beliau menjawab, adapun anakku yang bernama Muhammad Kalhali, Muhammad halnya seperti dengan diriku. Diceritakan oleh guru mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau bercerita bahwasannya tatkala Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdar berjalan di kota Bondowoso, Jawa Timur, di saat itu orang kafir yang melihat kepada beliau merasa kagum dengan wajah indah beliau. Orang kafir tersebut bertanya kepada ajudannya, siapakah itu orang yang wajahnya begitu tampan dan indah? Ajudannya mengatakan bahwasannya itu adalah anak keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cucu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah mendengar bahwasannya Habib Muhammad adalah cucu Nabi Muhammad, tatkala itu orang kafir ini berkata, kalau cucunya saja wajahnya begitu indah dan tampan, bagaimana dengan datuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Panggil dia ke sini, aku ingin mengucapkan 2 kalimat syahadat di hadapannya. Padahal orang kafir tersebut
belum pernah mengenal sebelumnya akan Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdhar. Dan yang kedua, yang malam hari ini kita peringati haulnya, beliau adalah Al-Imam Ad-Da'i ilallah, guru mulia kami Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, yang beliau adalah muassis, pendiri pondok pesantren Darul Lughah wa Da'wah di Bangil, Pasuruan, Jawa Timur. Habib Hasan bin Ahmad Baharun, beliau dilahirkan di kota Sumeneb, Madura, Jawa Timur pada tanggal 11 Juni 1934 Miladiah, dan merupakan putra pertama dari 4 bersaudara dari pasangan Al-Habib Ahmad bin Husain bin Fad dan Fad dengan Fatimah binti Ahmad Bahabazi. Adapun silsilah Zahabiyah yang mulia dari ia adalah Al-Habib Hasan bin Ahmad bin Husain bin Tahir bin Umar bin Hasan Baharun. Terus nasab beliau bersambung kepada datuknya Al-Baqi Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejak kecil Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun memiliki kedisiplinan dan kesederhanaan telah ditanamkan oleh kedua orang tua beliau hingga mengantarkan beliau menjadi sosok pribadi yang mempunyai akhlak dan sifat yang terpuji. Beliau dikaruniai 6 orang putra dan 2 orang putri. Mereka adalah Habib Hamzah, Syarifah Lina, Muhammad Shadiq, Habib Ali Zainal Abidin, Habib Segaf, dan Habib Zain dan Habib Ali, serta Habib Husain dan Syarifah Ruqayyah. Pendidikan Habib Hasan bin Ahmad Baharun, pepatah kita mengatakan, tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina. Kata tersebut, hadis ini memberi semangat bagi orang-orang ingin menuntut ilmu agama. Dalam Al-Quran juga telah dijelaskan bagaimana kemuliaan orang yang menuntut ilmu agama. Bagi Habib Hasan Baharun, pendidikan agama selain diperoleh dari kedua orang tuanya, Habib Hasan Baharun juga mendapatkan pendidikan keagamaan dari Madrasah Makarimul Akhlak yang ada di kota Sumeneb, Madura, serta daripada kakeknya yang dikenal sebagai seorang ulama di Kabupaten Sumeneb, yaitu Al-Ustaz Al-Syekh Ahmad bin Muhammad Bahabazi, yang senantiasa membina dan membimbing beliau dengan penuh kasih sayang dan penuh kesabaran. Dan apabila ada undangan untuk berdakwah, Habib Hasan Baharun sering diajak untuk menemani dakwah dari sang kakek tersebut. Setelah kakeknya meninggal dunia, beliau menimba ilmu agama daripada paman-pamannya sendiri, yaitu Al-Ustaz Utsman bin Ahmad Bahabazi dan Ustaz Umar bin Ahmad Bahabazi. Tidak hanya itu juga, beliau belajar dan menimba ilmu agama, khususnya ilmu fikih, kepada Al-Imam Al-Faqih Al-Habib Umar Ba'adil Surabaya, sekaligus menjadi murid kesayangan ulama kota asal kota Surabaya tersebut. Dan beliau juga berguru kepada Al-Imam Al-Syekh Umar bin Ahmad Baraja, Surabaya. Sejak kecil Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun memiliki semangat belajar yang tinggi serta dikenal sangat ulet dan rajin. Hal itu membuktikan ketika bulan Ramadan tiba, beliau belajar semalam suntuk. Selepas sholat tarawih dan tadarus Al-Quran, beliau lanjutkan dengan belajar dan mendiskusikan agama kepada Ustaz Utsman, paman beliau, sampai menjelang waktu subuh. Di samping pendidikan agama, beliau juga menempuh pendidikan formal, mulai daripada sekolah rakyat, jenjang pendidikan setingkat SD, dilanjutkan hingga PGA, pendidikan guru agama. Ketika memasuki tahun keempat, ia pindah ke Semea di Surabaya, hingga tidak sempat merampungkan pendidikan PGA-nya. Setelah menamatkan sekolah,
Al-Habib Hasan Baharun sering mengikuti ayahnya ke Pulau Masalembu, sebuah pulau di utara Pulau Madura, untuk berdakwah sambil membawa barang dagangan. Pada tahun 1966 beliau memutuskan untuk berdakwah ke kota Pontianak, Kalimantan Barat. Tidak jarang beliau keluar masuk desa, menjelajahi hutan belantara yang penuh dengan lumpur dan rawa-rawa. Dengan penuh kesabaran dan ketabahan, semua hal yang dihadapi waktu itu tidak dianggap sebagai penghalang dalam menjalankan misi dakwah. Kepribadian Habib Hasan bin Ahmad Baharun, kepribadian beliau merupakan kesatuan yang kompleks, yang terdiri di atas psikis seperti inteligensi, sifat, sikap, minat, cita-cita dan sebagainya, serta aspek seperti bentuk tubuh, kesehatan jasmani dan lain sebagainya. Kepribadian itu berkembang dan mengalami perubahan, tetapi di dalam perkembangan makin terbentuklah pola-pola yang tetap, hingga merupakan ciri-ciri yang khas dan unik bagi setiap individu. Adapun kepribadian Habib Hasan bin Ahmad Baharun, beliau memiliki kesabaran yang luar biasa. Adalah salah satu sifat yang menonjol pada dirinya adalah sifat sabar. Sampai Al-Imam Al-Habib Muhammad Anis bin Alawi bin Ali Al-Habsi Solo, beliau mengatakan, tidak pernah aku menemui seorang Alawiyin yang memiliki kesabaran seperti Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, yang sangat dikenal oleh semua kalangan, baik santri, dewan guru, pejabat, dan orang-orang yang mengenal beliau. Sifat kesabarannya sangat luar biasa, sebagaimana kesaksian dan diceritakan yang dilukiskan oleh ayahandanya sendiri, Al-Habib Ahmad bin Husain Baharun. Habib Hasan itu sangat sabar. Kalau saya marahi, walaupun dia tidak salah, tidak pernah menjawab, apalagi. Dan apabila difitnah dan diganggu orang, dan apabila difitnah dan diganggu orang, beliau tidak pernah membalas dengan mengganggu dan memfitnah orang. Dan hanya kepada saya dia menceritakan agar didoakan sehingga diberikan kekuatan dan kesabaran dalam menghadapi cobaan dan fitnahan tersebut. Begitu menurut penuturan ayahanda beliau, Al-Habib Ahmad Baharun, pada waktu Habib Hasan bin Ahmad Baharun menghadap Ilahi. Kesabaran sulit dilukiskan, baik dalam membina dan membimbing santri serta menghadapi kenakalan santri dan orang-orang yang mengganggu pondok pesantren beliau. Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun menghadapi orang-orang yang memfitnah dan mengganggu pondok justru dengan diberi hadiah dan berulang-ulang kali bahkan membantu urusan mereka, seakan-akan beliau tidak pernah tahu bahwa orang tersebutlah yang mengganggu dan memfitnahnya. Suatu kisah, pada waktu zaman reformasi, ada orang datang memberitahu kepada beliau bahwa dia akan membawa orang sebanyak 2-3 truk untuk menghancurkan dan membumi hanguskan rumah orang yang mengganggu pondok. Namun beliau malah mencegah, karena hal itu tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Ia juga dikenal sebagai pribadi yang tidak gampang marah jika berkaitan dengan pribadinya sendiri. Pernah beliau tersiram air bekas cucian piring oleh seorang anak santri ketika ia hendak pergi ke kantornya. Namun ia tidak pernah marah dan pulang ke rumahnya untuk mengganti bajunya dan dengan yang kering. Padahal sang santri telah gemetaran dan menahan kabut. Pernah juga saat itu beliau berangkat khutbah Jumat dengan gamisnya yang baru. Saat ia keluar pintu samping, tiba-tiba bersamaan dengan seorang pembantu yang datang membuang air bekas cucian baju. Maka mengenaklah ke gamis beliau Al-Habib Hasan. Namun ia tidak marah, tanpa bicara, atau menegur, si pembantu itu pun masuk dan mengganti gamis yang baru.
Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun juga memiliki sifat istiqomah. Istiqomah sudah tidak diragukan ke atas diri beliau. Salah satu tanda daripada sifat tersebut tercermin pada aktivitas beliau sehari-hari, karena beliau bangun setiap pukul 2.00 malam, kemudian qiyamul lail dan membangunkan santri serta para ustaz-ustaz pada pukul 3 malam. Bahkan untuk menjaga keistiqomahan tersebut, beliau mewajibkan santri yang menjaga malam pintu gerbang, pintu gerbang pondok pesantren untuk membangunkan beliau tepat pukul 2 malam. Dan di pos jaga tersebut tertulis di antara tugas dan kewajiban penjaga malam, wajib membangunkan Habib Hasan tepat pada pukul 2 malam. Tidak boleh kurang dan tidak boleh lebih. Suatu ketika ia datang dari kota Makkah Al-Mukarramah di tengah malam, masih mampir di Jakarta transit karena masih ada urusan yang harus diselesaikan oleh beliau, sehingga beliau bermalam di salah satu rumah wali santri di kota Bekasi. Dan tampak tanda-tanda bahwa beliau dalam keadaan sangat lelah dan capek. Maka untuk menjaga agar tidak terlambat bangun, ia berpesan kepada Sahibul Bait untuk membangunkannya pada pukul 2 malam, dan juga menelpon santri yang menjaga pondok pesantren agar mengingatkan penjaga Sahibul Bait supaya membangunkan beliau tepat pada pukul 2 malam. Dan tidak cukup itu saja, ia masih memberitahu kepada pos jaga, bagian yang jaga pintu gerbang pondok pesantren, agar juga mengingatkan Sahibul Bait sebelum jam 2 malam untuk membangunkan Habib Hasan Baharun. Begitulah salah satu contoh kesungguhan beliau dalam menjaga istiqomahan daripada amalan-amalan beliau. Kedermawanan beliau yang ada padanya tumbuh dan berkembang sejak beliau masih muda, karena hal tersebut sudah ditanamkan oleh ayahanda beliau dan kakek beliau sebagaimana kisah-kisah sebelumnya, hingga ia tumbuh berkembang mempunyai jiwa sosial, terutama memiliki kepedulian kepada fakir miskin dan anak-anak yatim di mana saja beliau temui. Kepedulian terhadap anak-anak yatim diantaranya adalah bahwa kebiasaan beliau membagikan hadiah pakaian hari raya, beras dan kebutuhan sehari-hari, membagikan daging kurban kepada para tetangga yang berada di pondok pesantren, famili ia yang tidak mampu, serta kepada orang-orang yang datang minta bantuan kepada beliau, mulai pengobatan sampai pada biaya sekolah anak-anak mereka. Kepada orang yang tak mampu juga khitanan massal yang sering diadakan oleh Habib Hasan Baharun. Pernah suatu kali datang tamu dari Jawa Tengah, dan kebetulan yang menemani dan melayani ia pada saat itu adalah Ustadz As'ad. Ketika tamunya pamit untuk pulang, ia bersalaman sambil memberikan amplop berisi uang sebagai hadiah. Dari ikhlasnya amplop tersebut dikasihkan dan dihadiahkan kepada Ustadz As'ad yang menemani, tanpa melihat jumlah uang yang ada di dalam amplop tersebut. Begitu juga bila ada seorang santri yang akan pulang, ia sering memberikan uang untuk ongkos pulang santri yang belajar kepadanya. Dan harus menampilkan sebagai sosok untuk menjaga kehormatan dan kebesaran serta kewibawaan ulama. Maka beliau pun berpakaian lengkap dengan jubah kebesarannya. Selain kesederhanaan dalam berpakaian, Habib Hasan juga memiliki kesederhanaan dalam pola kehidupan sehari-harinya. Banyak orang yang tertarik dan menaruh simpati kepada beliau ketika membandingkan fasilitas pondok yang serba lengkap dan baik dengan rumah yang beliau tinggali, yang atapnya sudah rusak dan bocor karena tidak sempat untuk diperbaiki, serta perabot rumah tangga yang semuanya serba biasa-biasa saja. Hal ini sudah menjadi pilihan beliau
yang lebih terkonsentrasi memikirkan ke bagaimana memenuhi fasilitas pondok pesantren bagi santri yang belajar kepada beliau. Bahkan pada saat awal pindah ke pondok pesantren Raci, salah satu pondok sudah berdiri dengan megah, besar dan banyak santrinya dan bagus, tetapi ia sendiri masih tinggal di rumah kontrakan beliau di kota Bangil. Pernah suatu saat beliau melakukan perjalanan dengan mengendarai bis umum, dan beliau mendapatkan laki-laki yang menggoda wanita yang bukan mahramnya di dalam bis. Bahkan sampai di pangkuknya, maka ditegurlah lelaki tersebut oleh beliau. Akan tetapi laki-laki tersebut marah-marah, mencaci maki dan mengajak berkelahi kepada Habib Hasan. Tapi Habib Hasan sabar dan dia tidak menjawab, tidak ingin ribut hingga mengganggu orang-orang penumpang lain yang ada di dalam bus. Dan tatkala orang tersebut turun lebih dulu daripada beliau, maka Habib Hasan Baharun pun turun dan menuruti tantangan orang tersebut sewaktu berada di dalam bis. Tetapi orang tersebut langsung lari dan takut tatkala melihat kepada wajah Habib Hasan Baharun. Keikhlasan yang dimiliki oleh beliau, sebagaimana sering diungkapkan oleh beliau dalam menasihati para santri dan para guru-guru agar senantiasa menata niat dalam setiap tindakan dan amal yang akan dilakukan. Hal ini merupakan cermin daripada kepribadian beliau yang senantiasa menjadikan keikhlasan sebagai fondasi dari setiap amaliyah dan yang beliau laksanakan, termasuk mendirikan pondok pesantren Darul Lughah wa Da'wah. Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, beliau berpulang ke rahmatullah subhanahu wa ta'ala pada tanggal 8 Safar 1999 Miladiah. Jasad beliau dimakamkan persis di muka peimaman masjid yang ada di pondok pesantren Darul Lughah wa Da'wah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberkahi kubur beliau dan menerangi kubur beliau dengan rahmatnya, dan mudah-mudahan kita yang hadir mendengarkan pembacaan manaqib dua orang ulama besar ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kabulkan segala hajat-hajat kita, hajat di dunia dan hajat di akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada bala, menjauhkan kita daripada musibah, menjauhkan kita daripada hal-hal yang kita inginkan. Dan saya memohon kepada para habaib serta para hadirin yang berhadir agar mendoakan istri saya yang sekarang ini sudah hamil besar dan menunggu harinya, dan saya sudah malam hari ini sudah berniat melaksanakan haul pada malam hari ini dua orang ulama. Yang pertama Habib Ahmad Al-Mahdar dan yang kedua Habib Hasan Baharun. Dan insya Allah kalau anak yang lahir nanti seorang laki-laki, maka akan kita pilihkan namanya salah satu daripada dua nama wali yang malam hari ini kita baca manaqibnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan husnul khatimah kepada kita sekalian. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa ahlina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin wa ya rahimal masakin. Sallallahu alaihi wasallam maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la La ilaha
عليكم ورحمة الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نثنى عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا مولانا محمد بالأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد بالنبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد بالملائكة على إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم عزم بمحض فضلك ووجودك وكرامك ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما قلنا من قول لا إله إلا الله وما قلنا من قول سبحان الله وبحمده وما قلنا من قول يا الله يا الله وما صلينا على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بهذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة. نقدم ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا وقدوتنا سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. ثم إلى أرواح كافة الأصحاب سيدنا رسول الله أجمعين وأهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين. خصوصا منهم سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام حبيب عبيد الله بن أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام مصطفى الأعظم البقي المكبر محمد بن علي وعلوي وسيدنا الإمام محمد بن علي مولى الدويلة وابنه البقي المكبر الثاني الحبيب عبد الرحمن بن محمد الصغار والحبيب عبد الله بن أبي بكر العيدروس وابنه الحبيب أبي بكر بن عبد الله العيدروس العدني وسيدنا الإمام بحر الوجود سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم وأخيه الحبيب عاقل بن سالم والحبيب أحمد بن محمد الحبشي والحبيب عبد الرحمن بن محمد الجبري والحبيب يوسف بن عبيد الحسني. ثم إلى روحي القطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله بارس سيدنا الإمام قطب الأرشاد وغوث البلاد والهباد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعه. ثم إلى سيدنا الإمام الكتب الحبيب حسن بن صالح البحر وأصولهم وفروعهم. ثم إلى سيدنا الإمام الحبيب صالح بن عبد الله العطاس والحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح قطب الإمام الكبير والولي الشهير الحبيب أحمد بن محمد بن علوي المخضر. وإلى روح الحبيب الداعي إلى الله المربي الروح الحبيب حسن بن أحمد بن حسين بحل والحبيب علي بن صالح بن محمد المحضر والحبيب محمد بن عبد الله بن شيخ أبي بكر والحبابة الشريفة طلحة بنت محمد بن أنجي الكاب. وإلى روح سيد الوالد الحبيب حسن بن عبد الرحمن بن سالم الكاب والحبابة الشريفة سلمى بنت محمد بنت عبد الله الصقاب والحبابة الشريفة عائشة بنت سالم الكاب والحبابة سعود بنت علي الحبشي والحبابة نور بنت محمد بن شيخ أبي بكر والحبيب زين العابدين بن حسن الكاب والحبيب عبد الله بن علي بن شيخ أبي بكر والحبيب محمد بن صالح بن شيخ أبي بكر. ثم إلى روحي حجي أحمد سفيان بن حجي أسنوي حسن ثم إلى روحي حجي محيوني بن حجي مسلم حجي سيف البحري بن مصري موسلي بن عبد الصمد حجة نفسية بنت حجي نصري بن كمال حجة عربية بنت أنان عشير حجي جسمي بن مكري حجة نور جنة بنت حجي قلب حجي سليمان بن سعالدين حجي أمي كلثوم بن بنت حجي حسن حجة راضية بنت حجي كبراوي سيتي معلفة بنت سوطة
وأصولهم وفروعهم ومنتسبين إليهم أجمعين خاصة ثم إلى أرواح كافة الأولياء كونين أجمعين أينما كانت وكانت أرواحهم يا رب العالمين ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعل نورا يسعى ويتلأ بين أيديهم واجعل حجابا لهم من النار وسترا لهم من النار وصراعا لهم من النار وبلغهم به من الفردوس أعلى منازلها واكتب لهم به من الثواب عزره وأوفره وثقل به موازينهم من الحسنات واغفر لهم به جميع الذنوب والسيئات وارفعهم به عندك إلى أعلى الدرجات واهلهم بأولادهم ومن انتسب إليهم بالخلافة حسنة والعاقب الصالح اللهم ادخل في قبورهم روحا والريحان والفساد والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل العطاء وإذا سئل العن اللهم ارحم تضرعنا واجبر انكسارنا واقبل دعاءنا واحفظ بصالحات أعمالنا وأعمالنا على الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا ولا تخنا اللهم في قبله ولا تأخذنا على الغرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا إن إليه عجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيئنا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها يا باعث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرزى لنا من أعمالنا اللهم احتم علينا بحسن الخاتمة ولا تحتم علينا بسوء الخاتمة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Permintaan bacaan suratul Fatihah satu kali biniatul syifa dengan niat kesembuhan buat Hafizah binti Saifuddin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin salihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Permintaan bacaan suratul Fatihah satu kali lagi buat kelancaran istri kami melahirkan yang tinggal menunggu harinya aja lagi. Mudah-mudahan diberikan kesehatan dan kekuatan serta umur panjang. Mudah-mudahan anak yang dilahirkan diberikan kesehatan dan umur panjang serta dijadikan anak yang soleh, dan ibunya yang melahirkan mudah-mudahan diberikan kekuatan dan kesehatan dengan berkat Nabi besar kita Muhammad SAW, dan berkat perkumpulan kita pada malam hari yang mulia ini. Ala hadhihi wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sirrin Nabi wa ali Nabi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم بها سبحانك اللهم وتحية بها السلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وارزقنا وقنا وكرمت لنا في ديننا مع الرزق والذكاء وفقنا ووفقنا بما ترضي وفعلك وما وارزق كل حلال دائما واتب اثنياء كلما نظرت الخير وكل شر. ربنا اصلح لنا كل الشؤون وأقرب من فاعل رد عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا بالسلام اغفر والسلامة ومسنا وصلاة الله دوش المصطفى من الحق معنا والوفاء بكتابه الناس الشفاء وعلى الكرام الشفاء وعلى الصحب والصفيح اللهم أهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في الرضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا من خلق وعصى حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربنا عرفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على الله أشرفنا فاتب علينا التوبة توصل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ومولودينا والأهل والإخوان وأسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع فضل وجود لنا لا باكتساب منا فضل وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عبد الحق وآله وصحبه على النصر صحبه والحمد لله بالبر والتناهي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.